Texue, Tasmant Kastell Brest, gant Pascal Hervio. Fili, d'ar 17 a viz Mae 1925, d'an arver vintin. Ar Sul zo. N'eus ket a Sul avat evit ur c'hazetenner yaouank eveldon-me. Bemdez pe aliesoc'h eget bemdez zoken e rankan skrivañ pennadoù evit va c'hazetenn, an TZD, an Tizef digabestr, homañ kazetenn lennetañ Brest na petra. Bloaz zo abaoe m'emaon o labourat er gêr vras-mañ. E straed Siam emaon o chom e kreiz-kêr ha nepell ouzh burevioù an TZD. E-keñver ar prefeti-mor emañ war an di a-us da stal un dogerez. Ur ranndi bihan evidon va-unan er pevare estaj dindan an doenn. Er mintin-mañ skoulmet ganin va c'hravatenn ouzh va roched sul ha digoret ar prenestr da lakaat heol an nevezamzer da aloubiñ va zamm lojeiz. Eo cholori o tont eus ar straed a aloub va c'hambr. Daoust ha peseurt youc'hadegoù a glevan o tasseniñ a estaj da estaj hag a straed da straed ? Un tasmant ! Un tasmant a zo er c'hastell ! Ha klevet mat 'm eus ? Oc'h astenn va gouzoug a rez aspled ar pondalez diavaez, evel an Brestiz a niver o tiskenn hardizh gant straed Siam. An holl valeerien en o dilhad sul o vont dreist riblennoù re strizh ar straed davet an Tasman. Hop, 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 ret eo din reiñ bec'h da'm botoù. Div vunutenn diwezhatoc'h e skoan war-zu straed ar Morlu en ur vountonañ va c'habig. Erruet e-tal ar poull-dour e-kreizik-kreiz liorzh plasenn ar c'hastell e splujan en ur mor a bourmenerien deuet da guriuzennañ. O vezañ ma'z on bras e arvestan ouzh ficherezh an engroeziad tud, koefoù Landerne, tokoù plouz Jean-Bart ar merc'hed yaouank, tokoù plumachenned ha disheolieroù ar bourc'hizezed cheuc'h, kasketennoù, beredoù ha tokoù du ar baotred, lifreoù ha bedoù glas, galoñsoù, stolikennoù skoaz. Souezh, aon pe enkresk a wisk an dremmoù. Bugaligoù zo oc'h armiñ. Evidon, peadra da gontañ e-barzh embannadenn gentañ an ti-zef digabestr. Dirak delwenn Armand Rousseau e verzhan ur vandennad toupennoù ru e riboul, o vrabañsal, o c'hoarzhiñ gros hag o trevezañ estlammadennoù ar maouezed badaouet. Feuket ar vourc'hizien evel-just. Er sul-mañ n'eo ket ar sioulder a ren dirak ar c'hastell avat. Harz d'an tasmant ! A belec'h e teu an tasmant, tadig ? a vlej ur mous. Me a lavar ez eo an tasmant deuet eus donderioù an toull-bac'h, eme ar martolod kozh o frapañ war e gorn-butun. Da'm soñj ez eo ul laer kentoc'h, a respont ar micherour, ur gasketenn war e benn. Harz d'al laer ! E-kerzh neuze e verzan anezhi. Anezhi ? Ur goantenn yaouank o tifoupañ eus va huñvreoù kaerañ. A-oad ganin, sur, melegan evel an heol, mousc'hoarzhus ha lirzhin evel an heol, disteñget ha mistr evel an heol. N'on ket evit distagañ va sell diouti. Laer tasmant emañ an daou c'her o stlakañ er mor a dud, o kemmeskañ an eil gant egile hag oc'h en em bilat. Un tasmant ? Ul laer a glevan. Un heol, un heol a soñjan dirak ar fulenn. Tostaat a ran ouzh ar vaouez yaouank. Ha deoc'h, dimezell, petra eo ho soñj ? a laoskan. Re gurius oc'h c'hwi, aotrou Fili, emei bravik. Ar plac'h dianv-mañ a oar piv on ? Direspont e choman. Piv eo honnezh 'ta ? Hag e anavezomp an eil egile ? Ne soñj ket din. Nag evit se, me paotr an dremmoù, oc'h ober lagadig ma c'hi bremañ. Me, abafet da vat dirazi, a glask ober ur mousc'hoarzh karantezus outi, diadres ma vezan a-wechoù. Met setu amañ ur mor a Vrestiz e breskenn o tireuliañ warnomp. Bount ha poulz spontus a zo. Ha me sammet gant an engroez war-zu ar c'hastell. Bez' e rankan kas ar from diwar va zro ha leuskel va heol da vont diwar-wel siwazh. Bihan-tout eo Brest evit ar re a vag karantez an eil ouzh egile, a soñjan. Va labour fri-furch 'm eus d'ober. Abalamour da se en em zilan war ar pont dreist an douflez ha betek kael ar c'hastell a sko war porzh pavezet kazarn Baradoz. Serr-kloz eo ar porrastell. O sellet dre ar barrinier evel an tri den er porzh, aze ez eus goulennatet garv ur paourkaezh gward gant ur brigadier ha mirour mirdi ar c'hastell, an aotrou Bergamot. Anavezout diwar ur gwel a ran ur gward pe rousle eo. Hennezh a oa bet un haroz e fozioù-difenn 'pad ar Brezel bras. Sevel va skouarn a ran. Gwelet 'm eus anezhañ en dourell evel ma welan ac'hanoc'h. Lavarit din, Rousselet, n'ho poa ket evet ur banne a re ? a c'houlenn an aotrou Bergamot. Alato, c'hwi 'oar mat, aotrou merour, on-me ur paotr sirius, a asur Pêr Rousselet. Un huñvre ho peus bet, eme ar brigadier. Oh, ne'm eus ket alato, aotrou Drouglazet. Dihun-kaer e oan, mestr da'm c'horf ha da'm spered. Soudard on bet, me, ha keroc'h zo pa vezen dindan ar podhouarnioù du-hont e Verdun ne'm eze tamm from ebet, tamm from ebet ! Arsa, pa zeu da soñj din er boud 'm boa gwelet en noz-mañ er mirdi e red ur skrijadenn penn-da-benn va izili. Spouronus e oa ar boud-se. Da bet eur ho poa gwelet ho meni-tasmant ? Da un eur noz, aotrou merour, a respont ar gward krenn-ha-krak. Edon oc'h ober va zro-hed en dourell pa verzis an tasmant e chapel Anna Vreizh, ul lisel zu en-dro dezhañ. En e sav edo dirak delwenn vein ar soudard marv ledet war e vez. Goût a rit, aotrou Bergamot, an hini zo ur c'hleze gantañ en e zorn kleiz. N'eus bet ebet en dourell, Rousselet. Un delwenn led eo, ha netra ken. Hini an aotrou Texue eo. Ha neuze, petra ho poa graet ? Astenn a ris va c'hleuzeur dre eoul 'trezek an tasmant. Piv zo amañ ? a huchis. Lammat ha dilammat a reas kerkent ha skampañ kuit eus sklêrijenn va c'hleuzeur. Ha me d'ar red war e lerc'h en dourell evel-just, tasmant ebet ken. E c'heller krediñ e oa nijet kuit a-dreuz ar voger. Gwir bater eo. Va gouzoug war ar pilgos ma n'eo ket gwir, aotrou Bergamot. Setu skoet from er mirour hag er brigadier gant Pêr Rousselet. Biskoazh kement-all ! Ez an diouzhtu da c'hervel ar polis, a zisklêr an aotrou Bergamot. Mar plij ganeoc'h, aotrou mirour, a droc'h ar brigadier drouglazet. Leusket ac'hanon da zirouestlañ an afer-mañ. Va micher eo hag un den a enor on. Re wir eo, eme ar mirour. Neuze e c'houlennan ganeoc'h an aotre da chom kuzh er chapel fenoz, ha ma tichañs d'an istrogell-mañ dont en-dro, e ren e stal dezhañ. Mat, a asant ar mirour. C'hwi eo, brigadier, a vo gward ar mirdi e-pad an noz o tont. Trugarez, aotrou Bergamot. Aotrou brigadier, a ouzhpenn Pêr Rousselet, propoc'h 'vefe din chom ganeoc'h e-barzh an dourell. Trugarez dit ivez, Rousselet, ne dalvezo ket ar boan. Ho skoazellañ a ran oc'h ken kas. Ket, me zo gwelloc'h ganin chom va-unan, a-bouez ar brigadier kalet e benn. Chom er gêr kentoc'h, amzer dit diskuizhañ ha distanañ da spont. Chañs vat deoc'h neuze, aotrou Drouglazet, a gloz Pêr Rousselet. Fili, d'al Lun 18 a viz Mae, da eizh eur vintin. Emaon oc'h erruout e toull-dor savadur an ti-zev digabestr e-keñver tachenn ar soudarded. Dont a ra ar porzhier davedon. Salud dit, Feli, emezañ. Emañ ar rener o c'hortoz ac'hanout en e vurev. Pebezh penn zo outañ er meti-mañ ? O c'hortoz ac'hanon, metu ? Ha petra zo kaoz ? An dra-se n'ouzon ket avat. Hast buan hag e ouezi. Pignat a ran a-bevaro gant an derezioù betek burev cheuc'h an aotrou Hamilton. Ac'hanta, Fili ! Lennet 'm eus ho pennad diwar-benn tasmant ar c'hastell e embannadenn ar mintin. Deuet eo brav ganeoc'h, a gav din. Ha skrivet 'peus un heuliadenn er mintin-mañ ? Un heuliadenn ? Peseurt heuliadenn, aotrou rener ? N'ho peus ket klevet ar c'heloù nevez ? Drouglazhet 'z eus bet un den gant ho tasmant e-kerzh an noz. Drouglazhet un den ? Ha piv 'ta ? Brigadier ar mirdi ivez. Drouglazhet ar brigadier drouglazhet ? Biskoazh c'hoazh ! Ha c'hwi, Feli, a ranko heuliañ an afer-se evit TZD. Homañ eo ho kefridi.